ውድ ተማሪዎች እንደምናችሁ በድጋሚ ተገናኝተናል። ሀብታሙ ለገሰ ነኝ ከሀረማያ ዩኒቨርሲቲ የኢኮኖሚክስ ትምህርት ክፍል። በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናሌ የተለያዩ የኢኮኖሚክስ ኮርሶችን አፕሎድ እያደረኩላችሁ ነው የሚገኘው። ከነዛ ውስጥ አንዱ የሆነው ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ወይ ደግሞ ፍሬሽማን ኢኮኖሚክስ እስካሁን ድረስ የመጀመሪያውን ቻፕተር ሙሉ ለሙሉ ሁለተኛውን ቻፕተር ደግሞ እየሰራሁላችሁ ነው። በቀጣይ ቻፕተር 3 4 5 እስከ 6 ድረስ ከመጨረሻው ቻፕተር ድረስ የምሰራላችሁ ነው የሚሆነው። ኮርሱ እንግዲህ ለሁሉም የመጀመሪያ ዓመት ወይ ደግሞ ፍሬሽማን ተማሪዎች የሚሰጥ ነው። በመንግስትም በግልም ዩኒቨርሲቲ ያላላችሁ በመላ ሀገሪቱ ለምትማሩ የመጀመሪያ ዓመት የዲግሪ ተማሪዎች እንዳለ በኮመን ኮርስነት የሚሰጥ ኮርስ ነው። ስለዚህ ሞጁሉ ተመሳሳይ ነው። ኮርስ ኮንቴንቱ አንድ አይነት ነው። በየትኛውም የሀገሪቱ ክፍል ብትሆኑ እነዚህ ሌክቸር ቪዲዮዎች በመከታተል የተሻለ ውጤት ማምጣት የተሻለ ግንዛቤ መያዝ ትችላላችሁ ማለት ነው። እኔ ካለኝ ሰዓት ላይ ቀንሼ እነዚህን ቪዲዮዎች አፕሎድ በማድረግ እናንተን ለማገዝ ሞክራለሁ። በተለይ ደግሞ በቀጣይ ኤግዚት ኤግዛም ላይም እንደ ሪቪዥንም እንዲጠቅማችሁ የሚያገለግሉ ሌክቸር ቪዲዮዎችን እያስቀመጥኩላችሁ ነው እየሄድኩኝ ያለሁት። ከሰዓቴ ላይ ቀንሼ በማድረግበት ሰዓት እናንተ ደግሞ በተመሳይ ይሄ መልካም ተግባር ለብዙ ተማሪዎች እንዲደርስ ሊንኩን ሼር ማድረግ ይጠበቅባቸዋል ማለት ነው። በተለያየ ዩኒቨርሲቲ ለሚማሩ ጓደኞቻችሁ ይሄንን ሊንክ ሼር በማድረግ ውለታ ልትውሉላቸው ይገባል። ምናልባት ኮርሱ ከብዷቸው ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ እንደ ተጨማሪነት ሊጠቅማቸው ይችላል። ራይት እንደ አጋዥ ሊወስዱት ይችላሉ። ስለዚህ ሊንኩን በፌስቡክ በቴሌግራም እንዲሁም በሌሎች ፕላትፎርሞች ሼር እንድታደርጉ ጠይቃችኋለሁ። እንዲሁም እስካሁን ድረስ ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ የሰብስክራይብ በተኗን በመጫን ሰብስክራይብ በማድረግ ቀጣይ የሚለቃቸውንም ሌክቸር ቪዲዮዎች ማየት ትችላላችሁ። በየቻፕተሩ ያሉትን የሪቪው ኩዌሽኖችን የምንሰራ ነው የሚሆነው። እናንተ ምልኩልኝ ጥያቄዎችን የምንሰራ ነው የሚሆነው። መልካም ጊዜ። በዚህኛው ፓርት የምናየው ኢላስቲሲቲ ኦፍ ዲማንድ ነው ማለት ነው። ኢላስቲሲቲ ኦፍ ዲማንድ። ኢን ኢኮኖሚክስ the concept of elasticity is very crucial። በጣም ሜጀር የሆነ ኮንሴፕት ነው። and it is used to analyze the quantitative relation between price and quantity purchased or sold, right? ለምሳሌ አንድ ካምፓኒ ዋጋ መጨመር ቢፈልግ ከመጨመሩ በፊት ቼክ የሚያደርገው ነገር ቢኖር ኢላስቲሲቲ ኦፍ ዲማንድ ነው። ምክንያቱም የካምፓኒ ፕሮፊት ለምሳሌ ፓይ ፕሮፊት ነው ብለን ብናስብ ፕሮፊት ማለት ቶታል ሬቨኑ ማይነስ ቶታል ኮስት ነው። ቶታል ሬቨኑ ደግሞ ማለት ፕራይስ ታይምስ ኳንቲቲ ነው። ፕራይስ እና ኳንቲቲ ደግሞ ሪሌትድ ናቸው። ራይት ሪሌትድ ናቸው። ለምሳሌ ፕራይስ ሲጨምር ኳንቲቲ ይቀንሳል። ስለዚህ ፕራይስ ስለጨመራችሁ ቶታል ሬቨኑ ይጨምራል ማለት አይደለም። ራይት ፕራይስ በ1% ሲጨምር ኳንቲቲ በምን ያህል ፐርሰንት ይቀንሳል የሚለውን ማወቅ አለብን። meaning the response of quantity demand to the change in price። ይሄን ደግሞ የሚመልሰው elasticity of demand ነው ማለት ነው። Elasticity is a measure of responsiveness of the dependent variable of to the change in the independent variable። ምክንያቱም quantity demand, right? Quantity demand is a function of price ብለን ስለጀመርን quantity demand dependent variable ነው። its value depends on price። ስለዚህ እዚህ ጋር elasticity measures the responsiveness, the reactions of the dependent variable, in our case quantity demand, to the change in the independent variable price። ነገር ግን ምናልባት quantity demand, right? Quantity demand as a function of let's say quantity demand for x as a function of price of y ልናደርግ እንችላለን። cross price elasticity of demand, quantity demand as a function of income ልናደርግ እንችላለን። income elasticity of demand ማለት ነው። Accordingly we have the concepts of elasticity of demand and elasticity of supply። ሪስፖንሱ በዲማንድ ብቻ አይደለም በሰፕላይ ነው። ፕራይስ ሲጨምር ሎው ሰፕላይ እንደሚለው ሰፕላይ ይጨምራል። ፕራይስ ሲቀንስ ሰፕላይ ይቀንሳል። ሎው ዲማንድ ደግሞ እንደሚለው ፕራይስ ሲጨምር ዲማንድ ይቀንሳል። ኳንቲቲ ዲማንድ ማለት ነው። ፕራይስ ሲቀንስ ደግሞ ኳንቲቲ ዲማንድ ይጨምራል። right? There is negative relation between price and quantity demand and positive relation between price and quantity supply። ስለዚህ we have price elasticity of demand and price elasticity of supply ማለት ነው። Elasticity of demand refers to the degrees of responsiveness of quantity demand of a goods to the change in its prices or a change in income or a change in price of related goods። ቀደም እንዳልነው ነው። quantity demand, right? as a function of price ከሆነ ቼክ የምናደርገው the price elasticity of demand ነው። quantity demand as a function of income express ካደረግን income elasticity of demand ነው። quantity demand as a function of price of let's say y and quantity demand for x ደግሞ ከሆነ
cross price elasticity of demand ነው ማለት ነው ስለዚህ price elasticity of demand አለን income elasticity of demand አለን cross price elasticity of demand አለን so the first one the price elasticity of demand measures the responsiveness of demand to the change in price the second one income elasticity of demand measures the responsiveness of demand to the change in income right and the last one cross price elasticity of demand it measures the responsiveness of the demand for x for the change in price of y ማለት ነው right cross price elasticity of demand so ከመጀመሪያው እንጀምር the price elasticity of demand so the price elasticity of demand means the degrees of responsiveness of demand to the change in price and it indicates how the consumer responds to the change in prices and the greater the reaction the greater will be the elasticity of demand to the change in price and the lesser the reaction the smaller will be the elasticity of the demand so ኮምፒውተር አድርገን የምናመጣው ሪዛልት በኋላ ላይ ፎርሙላውን እናያለን ትልቅ ከሆነ ዲማንዱ ሃይሊ ኢላስቲክ ነው ማለት ነው ትንሽ ቁጥር ደግሞ ከሆነ ዲማንዱ less elastic ነው ወይ ደግሞ inelastic ነው ልንችላለን so the price elasticity of demand is computed as percentage change in quantity demand divided by the percentage change in price so ምን ማለት ነው price elasticity of demand የምንለው right በዚህ ዲኖት እናደርገው the price elasticity of demand is equal to percentage change in quantity demand over the percentage change in price ነው ማለት ነው so the percentage change in quantity demand over percentage change in price አድርገን ነው ማለት ነው price elasticity of demand ፎርሙላውን ኮምፒውት እናደርገው so the price elasticity of demand can be measured in two ways there are two ways to measure the price elasticity of demand we have the point method and the arc method so የፕራይስ ቼንጁን ስላይት በሆነው የፕራይስ ቼንጅ ላይ ኢንፎርሜሽን ካለን ወይ ደግሞ ፕራይስ በትንሹ ሲጨምር ምናከውነ point elasticity of demand እንጠቀማለን ግን ሪያሊቲ ምናልባት ቶሎ አፕዴት ላንሆን ይችላል ስለዚህ ጋፕ በጣም ሰፊ ከሆነ ደግሞ አርክ ሜትር እንጠቀማለን ብዙ ጊዜ ግን የተለመደው ፖይንት ሜትር ነው so arc meter ተጠቀሙ እስካልተባለ ድረስ ብዙ ጊዜ point elasticity meter እንጠቀማለን so point price elasticity of demand this is calculated to find the price elasticity of demand at a given point right and the price elasticity of demand can be determined by the following formula that is the percentage change in quantity demand right እዚህ ጋር እንደተቀመጠው percentage quantity demand because of the percentage change in price so after some adjustments change in quantity over change in price times p naught over q naught ነው የሚሆነው ወይ ደግሞ q1 minus q naught p naught times p naught over q naught ነው የሚሆነው እንዴት ነው ፕሩፍ ያደረግነው የሚለውን ማየት እንችላለን so የጀመርነው ከዚህ ነው right ስለዚህ መጀመሪያ change in percentage change in quantity demand ያስፈልገናል ቢጫ እናደርገው በደንብ ይታያችሁ percentage change in quantity demand ማለት q1 minus q naught the new quantity over minus the original quantity over the original quantity times 100 ማለት ነው and percentage change in price ማለትም p1 minus p naught over p naught times 100 ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ማለት percentage change in quantity demand over percentage change in price ማለት ነው q1 right minus q naught over q naught times 100 over p1 minus p naught over p naught times 100 ማለት ነው right ስለዚህ ምን ማድረግ እንችላለን እዚህ ጋር ይሄ መጥፋት ይችላል ስለዚህ q1 minus q naught over q naught over p1 minus p naught over p naught ማለት ነው right so ይሄ ማለት ደግሞ ይሄ ወዴት ነው የሚመራን q1 minus q naught ማለት change in quantity ነው right the new quantity minus the old quantity change in quantity ነው over q naught አለን ማለት ነው ምናልባት ይሄ ማለት right ይሄ ማለት change in quantity ነው ማለት ነው so q naught እንዳለች ነው ያመጣናት right so q naught እንዳለች ወደዚህ ያመጣናት ማለት then over አለን right over ከታች ደግሞ p1 minus p naught አለን ይሄ ማለት change in price ማለት ነው over p naught እንዳለ ነው right so ይሄንን ወደዚህ ያመጣ ነው change in ሆነ ማለት ነው ከታች ዲኖሚኔተሩ እንዳለ ነው
ሶ አሁን ምን አገኘን ማለት ነው change in quantity over q naught change in price over p naught ማለት right over p naught አገኘን ማለት ሶ አሁን ምን ማድረግ እንችላለን ይሄንን over p naught አገኘን ማለት p naught ሶ አሁን a over b c over d ካለን ምን ነው የምናደርገው a over b times d over c ነው አይደል የምናደርገው ዲኖሚኔተሩን ገልብጠን ነው እናባዛው ማለት ነው ሶ ተመሳሳይ ፎርሙላ ነው እዚህ ጋር የምንጠቀመው ተመሳሳይ ፎርሙላ ነው የምንጠቀመው change in quantity over quantity over change in price over p naught ነው right so ይሄ ማለት change in quantity over q naught times ስለሚገለበት ከታች ያለው p naught over change in price ነው so multiplication ላይ a times b እና b times a the same ስለሆነ at the end of the day እናገኛለን change in quantity over change in price times p naught over q naught ነው ቦታን ያቀያየርናቸው ኖሚኔተር ላይም ዲኖሚኔተር ላይም ያሉትን ማለት ነው so ሁለቱ እኩል ናቸው ማለት ነው so this is the price elasticity of demand right price elasticity of demand so መጀመሪያ የተነሳንበትን right መጀመሪያ የተነሳንበትን እዚህ ጋር ያለንን ፎርሙላ drive ስናደርገው መጨረሻ ላይ የምናገኘው change in quantity over change in price times p naught over q naught original price over original quantity ነው change in quantity ደግሞ ማለት q1 minus q naught ነው the new quantity minus the old quantity change in price ደግሞ ማለት the new price minus the old price ነው so this is the price elasticity of demand according to the point method and we have said that the price elasticity of demand measures the responsiveness of the demand to the change in price and we use the price elasticity of demand when we have information about the slight changes in price ነው ብለናል so ዛጋ ድራይቭ ያደረግነው ነገር ነው እዚህ ጋር ያያየን ያለ ነው ማለት ነው the price elasticity of demand percentage change in quantity demand or percentage change in price then change in quantity demand ማለት q1 minus q naught over q naught times 100 ነው percentage change in price ማለት p1 minus p naught over p naught times 100 ነው so 100 will be cancelled out by 100 and then at the end of the day the price elasticity of demand by the point method is going to be change in q over change in p times p naught over q naught ነው ማለት so price elasticity of demand ማለት ይሄ ነው ማለት ነው መጨረሻ good so in this method meaning in the point methods of price elasticity of demand we take a straight line we take a straight line demand curves joining two axes x axis እና y axis ማለት ነው x axis ላይ quantity አለን y axis ላይ price አለን and measure the elasticity between the two points q0 and q1 right the original and the new quantity before and after the change in prices which are assumed to be intimately close to each other right so point elasticity slight changes in ብቻ ነው መጠቀምበት ስላል ነው so the main drawbacks of the point elasticity of method is that it is applicable only when we have information about even the slight change in the price and quantity demand of the commodity ስለዚህ slight change ራሱ ሲፈጠር price ላይ informed መሆን አለብን point elasticity of demand ለመጠቀም but in practice in reality we do not acquire such information about the minute changes so we may possess a demand schedule in which there are big gaps in price as well as a quantity demand ስለዚህ ሌላ ሜትር መጠቀም አለብን ማለት ነው right so in such cases there is an alternative method known as the arc methods of elasticity measurement ስለዚህ slight change ካልሆነ በጣም ትልቅ ጋፕ ካለ በጣም ትልቅ change ካለ price ላይ እና quantity ላይ arc method እንጠቀማለን ማለት ነው so point method ላይ ያው change in price over change in quantity ነው የምናደርገው price ለምሳሌ ሲቀንስ quantity ይጨምራል price ሲጨምር ደግሞ quantity ይቀንሳል so ከዛ ላይ price elasticity of demand በቀድሞ ፎርሙላ መሰረት ድራይቭ እናደርጋለን ነው so arc price elasticity of demand in the arc price elasticity of demand the midpoint of the old and the new values of both price and quantity demand are used right ስለዚህ መሃል ላይ ሌሎች changes ይኖሩ ይችላሉ እኛ በሆነ ኢንተርቫል ላይ ያለን change price እና quantity ነው የምንወስደው ማለት ነው so it measures the portions of the segments of the demand curve between the two points and an arc is the portions of the curve line hence a portions of segment of a demand curves right the demand curves so ፎርሙላው ተመሳሳይ ነው ትንሽ ልዩነት ብቻ ነው ያለው so ምንድነው ልዩነቱ
price elasticity of demand by point meter ስንሰራ ቀደም እንደነበር ያልነው percentage change in quantity over percentage change in price አለንና at the end of the day ይሄን በትነ ምንድን ነበር ያልነው በፖይንት ሜተድ change in quantity over change in price times p naught over q naught ነበር ያልነው right q naught ነበር ያልነው በዚህኛው ኬዝ ግን ፋዘር ኤክስቴንድ እናደርገውና ይሄ ምን ይሆናል p1 minus p naught q1 minus q naught ይሆናል ማለት right q naught ይሆናል ማለት ነው ሶ በዚህ መንገድ ነው የምንሰራው ማለት right so change in quantity sorry plus ናቸው እነዚህ የሚሆኑት p1 minus p1 plus p naught and q1 plus q naught ይሆናል change in quantity over change in price times p1 plus p naught q1 plus q naught ይሆናሉ ማለት right so ቀደም የነበረው change in q over change in p times p1 over q naught ነበረ so አሁን p1 እና q1 ን አድ እናደርግበታለን ማለት ነው so ይሄ ነው በዋናነት በሁለቱ መካከል ያለው ልዩነት ወይ ደግሞ change in quantity demand over the original quantity plus the new quantity demand divided by change in price over the original price plus the new price ማለት ነው so በዚህ መንገድ ነው የአርክ ሜተድ ኮምፒውት የምናደርገው ማለት ነው so know that elasticity of demand is a unit free because it is ratio of percentage changes so percentage change ብቻ consider የሚያደርገው unit free measurement ነው ማለት ነው elasticity and elasticity of demand is usually negative number because of the law of demand the law of demand as you remember says that as price increases quantity demand will decrease ስለዚህ ዋጋ ሲጨምር ፕራይስ ሲጨምር ዲማንድ ይቀንሳል ስለዚህ ኔጌቲቭ ነምበር ነው ማለት ነው elasticity responsiveness ስለሚያሳይ so ፕራይስ ሲጨምር ዲማንድ ምን ያደርጋል ፕራይስ ሲቀንስ ዲማንድ ምን ያደርጋል የሚለው responsiveness የሚያሳየው as price increases quantity demand will decrease negative relation right as price decreases quantity demand will increase positive again negative relation so price ሲቀንስ quantity demand ይጨምራል price ሲጨምር ደግሞ quantity demand ይቀንሳል they are inversely related as a result the price elasticity of demand is negative number most of the time right so if the price elasticity of demand is positive then the product is inferior ስለዚህ price elasticity of demand አችን ፖዚቲቭ ከሆነ ግን ያ ኮሞዲቲ ኢንፌሪየር ጉድ ነው ማለት ነው ቀደም ስለ ኢንፌሪየር ጉድ አውርተናል ኢንፌሪየር ጉድ ምንለው ገቢያችን ሲጨምር ኮንሰምፕሽናችን የሚቀንስባቸው አይተሞች ደግሞ ኮሞዲቲዎች ናቸው ብለናል right so the price elasticity of demand is positive for such kinds of goods specifically for inferior goods ማለት ነው so እዚህ ጋር elasticity በማየት ብቻ type of good identify ማድረግ classify ማድረግ ይቻላል ለምሳሌ in absolute value the price elasticity of demand ከአንድ የሚበልጥ ከሆነ the demand is said to be elastic right highly responsive right ነው ማለት ነው price ትንሽ ሲጨምር demand በጣም ነው change የሚያደርገው ማለት ነው so ይሄ happen የሚያደርገው ለluxury ፕሮዳክቶች ነው so in absolute value if the price elasticity of demand is greater than 1 then the demand is said to be elastic highly responsive to the change in price and the product is luxury product right so ትንሽዬ ከቀነሰ ዲማንዳችን በጣም ይጨምራል ፕራይሱ ደግሞ ትንሽዬ ከጨመረ ዲማንዳችን በጣም ይቀንሳል ማለት ነው because the demand is elastic ሁለተኛው ደግሞ in absolute value ወይ ደግሞ price elasticity of demand less than 1 ሆኖ ከአንድ በታች ሆኖ ግን ደግሞ ከዜሮ ከበለጠ ፖዚቲቭ ነው ግን ከአንድ የሚያንስ ከሆነ then the demand is inelastic right inelastic ምን ማለት ነው ለምሳሌ 0.75 ሊሆን ይችላል right ከዜሮ የሚበልጥ ከአንድ የሚያንስ ቁጥር 0.75 ሊሆን ይችላል so price በአንድ ሲጨምር quantity ከአንድ በታች ነው የሚቀንሰው ማለት right as price increases by 1% quantity demand will decrease by 0.75% or as price increases by 100% then quantity demand will decrease by 75% so the demand is inelastic or less responsive ማለት ነው so here happen የሚያደርገው ለማን ነው ለነሰሰሪ ጉድ ነው right necessary good the demand is inelastic ሶስተኛው unitary good ነው when the price elasticity of demand in absolute value is equal to 1 አራተኛው when the price elasticity of demand is equal to 0 the demand is said to be perfectly inelastic ዋጋ ቢጨምርም ኮንሰምፕሽናችን አይቀንስም ማለት ነው right ኮንሰምፕሽናችን አይቀንስም ለምሳሌ አንድ ሰው የሆነ በሽታ ቢኖርበት እና መድኃኒት ኮንቲኒዩስሊ የሚጠው መድኃኒት ካለ ለምሳሌ ስኳር በሽታ ቢኖርበት ወይ ግፊት ቢኖርበት
continuously የሚወጣው መድኃኒት ካለ ዋጋ ቢጨምርም መክፈል እስከቻለ ድረስ ዲማንዱ አይቀንስም right ምክንያቱም the commodities necessity commodity necessity ስንል በጣም necessity የሆነ commodity ስለሆነ ማለት ነው ስለዚህ price change ቢያደርግም ዲማንዳችን quantity ዲማንዳችን change አያደርግም so if the price elastic demand is zero the demand is said to be perfectly inelastic የመጨረሻው when the price elastic demand is equal to infinity the demand is said to be perfectly elastic any change in price demandን ዜሮ ያደርገዋል ማለት ነው quantity demand right ስለዚህ price ምንም change አያደርግም በጣም highly responsive ስለሆነ ማለት ነው ዲማንዱ good so we discuss about demand right price elastic demand በፖይንት ሜትር እና በአርክ ሜትር ሜጀር ማድረግ እንችላለን ሪዛልቱን ደግሞ በማየት ጉዱ ሌክዠሪ ጉድ ነው necessity ጉድ ነው ወይ ደግሞ ኒውትራል ነው ወይ ደግሞ ዩኒተሪ ነው ያልነው ማለት ነው ወይ ደግሞ perfectly elastic ነው ወይ ደግሞ perfectly inelastic ነው የሚለው ነገር አይተናል now let's discuss about determinants of the price elastic demand right price elastic demand elastic እንዲሆን inelastic እንዲሆን ምንድነው ፑሽ የሚያደርጉት ፋክተሮች የመጀመሪያው availability of substitute ነው ስለ substitute good አውርተናል ቀደም if one good replaces the functional values of the other good then the two goods are substitute right substitute ናቸው አንደኛው የሚተካ ከሆነ so the more substitutes available for the products the more elastic will be the price elastic of demand አንድን ዕቃ የሚተካው በጣም ብዙ ኮሞዲቲዎች ካሉ ገበያው ላይ right ኮንሱመሩ በጣም ኢላስቲክ ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም አንደኛው ካምፓኒ ዋጋ ከጨመረ ወደ ሌላኛው ይሄዳል ቶታሊ ጥሎት ማለት ነው highly responsive ይሆናል ወይ ደግሞ በጣም ሪአክት ያደርጋል ማለት ነው ኮንሱመሩ ሰብስቲዩት ኮሞዲቲ ካለ so የፋንታ ዋጋ ትንሽ ቢጨምር ሰው ወደ ምሪንዳ የመሄድ ኦፖርቹኒቲ ስላለው በጣም ኢላስቲክ ነው ማለት ነው በጣም ሪአክት ያደርጋል ሁለተኛው ታይም ነው ታይም ብንልም ያው ከመጀመሪያው ጋር ይገናኛል availability of substitute ጋር in the long run price elastic of demand tend to be elastic because more substitute goods could be produced so ታይሙ በሄደ ቁጥር ሰዎች ተመሳሳይ ኮሞዲቲዎችን የማምረት እድላቸው ሰፊ ነው and people tend to adjust their consumption patterns ሲቀጥል ደግሞ ሰዎች ለምሳሌ ያንን ኮሞዲቲ መጠቀም ከጀመሩ ዋጋው ሲጨምር ሌሎች አማራጮችን ሊጠቀሙ ይችላሉ right substitute ኮሞዲቲዎችን ሊጠቀሙ ይችላሉ ስለዚህ ኢላስቲውን አፌክት ያደርጋል ማለት ነው highly elastic የመሆን probability ይኖረዋል ታይም የገረ በቁጥር so available substitute commodity ካለ እንደዛው ነው ታይምም ካለ ዲማንዱ highly elastic እንዲሆን ያደርጋል see the proportions of income consumers spend for the products right ከአጠቃላይ ከኢንካሙ ላይ ምን ያህል ፖርሽኑ ነው ለነዛ አይተሞች የሚያወጣው the smaller the proportions of income spent for goods the lesser the price elastic of demand higher ደግሞ ከሆነ highly elastic ይሆናል ማለት ነው ዲማንዱ አራተኛው the importance of the commodity in the consumer's budget luxury good ከሆነ ለምሳሌ more elastic ነው ትንሽ ዋጋ ሲጨምር ዲማንድ በጣም ይቀንሳል ትንሽ ዋጋ ደግሞ ሲቀንስ ዲማንድ በጣም ይጨምራል ለምሳሌ ጎልድን መውሰድ እንችላለን necessity goods tend to be less elastic example salt ለምሳሌ የጨው ዋጋ ስለጨመረ የጨው ኮንሰምፕሽናችን ዋጋው በጨመረበት ያህል አይቀንስም right አይቀንስም because the commodity is necessity commodity so the necessity commodity demand is less elastic or inelastic in the case of luxury commodity the demand is more elastic ቀደም ብለናል ሶስት አይነት ኢላስቲዎች አሉ ብለናል right quantity demand as a function of price ከሆነ price elastic of demand quantity demand as a function of income ከሆነ income elastic of demand quantity demand for commodity X as a function of price of Y ደግሞ ከሆነ cross price elastic of demand ብለናል ስለዚህ አሁን ሁለተኛው income elastic of demand ነው ማለት ነው so it is the measures of responsiveness of demand to the change in income ነው so point meter ከተጠቀምን ልክ እንደቀደሙ the percentage change in quantity demand because of the percentage change in income ነው ማለት ነው so ይሄን ደግሞ መጨረሻ ላይ በዚህ መንገድ ማስቀመጥ ይቻላል change in quantity because of change in income times I naught and Q naught income naught and quantity naught so point income elasticity of demand ነው ማለት ነው so አሁንም the income elasticity of demand ሳይኑን በማየት እና ሳይዙንም በማየት የተለያዩ አይነት የጉድ አይነቶችን ክላሲፋይ ማድረግ ይቻላል for example if the income elasticity of demand is greater than 1 positive ከሆነ ማለት ነው the good is luxury good so ኢንካማችን በትንሽ ሲጨምር ኢንካማችን ከጨመረበት በላይ ነው ስፔንድ የምናደርገው right so ብዙዎቻችን ለምሳሌ የምንለብሰው
ምን ይዘው ስልክ ከምናገኘው ገቢ በላይ ነው right so ኢንካማችን ትንሽ ጨመር ደግሞ luxury good consumptionአችንን በጣም ነው የሚጨምረው ከኢንካማችን ከጨመረበት proportion በላይ ማለት ነው so the case of luxury good the income elasticity of demand is greater than 1 ሁለተኛው the case of necessity good in the case of necessity good the income elasticity of demand is positive but less than 1 so ለምሳሌ ገቢያችን በ10% ሲጨምር necessity good consumptionአችን ይጨምራል ግን በ10% አይደለም ከዛ ባነሰ ነው ማለት ነው right it is positive but less than 1 proportional አይደለም ከፕሮፖርሽናል በታች ነው ማለት ነው ለምሳሌ ገቢያችን በ10% ሲጨምር የnecessity good consumptionአችን ምናልባት በ5 ወይ በ4 ወይ በ3% ሊሆን ይችላል luxury good consumptionአችን ግን ከዛ በላይ ነው የሚጨምረው ማለት ነው if the income elasticity of demand is less than 0 negative ከሆነስ the good is inferior good ቀደም ብለናል ኢንካማችን ሲጨምር ኮንሰምፕሽናችን ከቀነሰ ያ ኮሞዲቲ ኢንፌሪየር ጉድ ነው ማለት ነው ሶ ገቢያችን ሲጨምር ሰልባጅ ትተን አዲስ መግዛት እንጀምራለን ስለዚህ ሰልባጁ ኢንፌሪየር ነው ማለት ነው ሶ ሪስፖንሳችን ኔጌቲቭሊ ስለሆነ the income elasticity of demand is going to be negative in the case of inferior good so in the case of luxury good it is positive in the case of inferior good it is negative in the case of necessity good it is greater than 0 but less than 1 ማለት ነው ሶስተኛው cross price elasticity of demand right cross price elasticity of demand quantity demand for commodity X as functions of price of Y so the science of the cross price elasticity of demand depends on the relationship between the two goods substitute good ከሆኑ positive ነው complementary good ከሆኑ negative ነው unrelated good ከሆኑ ደግሞ 0 right so formulaው the same ነው እስካሁን እንደስንሰራ በነበረው dependent independent variable ብቻ ይቀየራል price of y on x ይሆናል ከፈለግን ደግሞ quantity demand of y as a function of price of x ማድረግ እንችላለን ማለት right so ለምሳሌ cross price elasticity of demand of x and y ከሆነ percentage change in quantity demand for commodity x over the percentage change in quantity demand of price of y ይሆናል ማለት right so point meter የምንጠቀም ከሆነ at the end of the day ፎርሙላ የምንጠቀመው ማለት right so qx1 minus qx0 ማለት change in quantity of commodity x ነው py1 minus py0 ማለት change in the price of the commodity y ነው so py0 እና qx0 ደግሞ ማለት original price of y and original quantity of x ማለት ነው so the cross price elasticity of demand for substitute good is positive ለምን የፋንታ ዋጋ ሲጨምር የምሪንዳ ዲማንድም ይጨምራል የፋንታ ዋጋ ሲቀንስ የምሪንዳ ዲማንድም ይቀንሳል so it is positive the cross price elasticity of demand is positive for the case of substitute goods the cross price elasticity of demand for complementary good is negative ለምን የነዳጅ ዋጋ ሲጨምር የመኪና ዲማንድ ይቀንሳል የነዳጅ ዋጋ ሲቀንስ የመኪና ዲማንድ ይጨምራል right ይጨምራል so for the complementary commodities the cross price elasticity of demand is negative or they are inversely relative or they move or marches towards different direction the cross price elasticity of demand for unrelated good is 0 unrelated ከሆኑ ጉዶቹ ያንደኛው ዋጋ መጨመር የሌላኛው ዲማንድ ላይ ምንም ኢምፓክት የለውም የሶፍት ዋጋ መጨመር የሲሚንቶ ዲማንድ ላይ ኢምፓክት የለውም የሶፍት ዋጋ መቀነስ የሲሚንቶ ዲማንድ ላይ ምንም ኢምፓክት የለውም so there's a cross price elasticity of demand for unrelated goods is 0 ማለት ነው so ምናልባት ኤግዛምፕል ኮንሲደር ማድረግ እንችላለን consider the following data which shows the change in quantity demand of good x in response to the change in the price of y so cross price elasticity of demand ነው ማለት ነው so እዚህ ጋር unit price of y አለን price of y አለን ማለት ነው እዚህ ጋር ደግሞ quantity demand of x አለን quantity demand of x አለን ማለት ነው right quantity demand of commodity x so calculate the cross price elasticity of demand between the two goods right between the two goods what can you say about the two goods so ሳይኑን በማየት substitute ነው complement ነው ማለት ይችላል cross price elasticity of demand 0 ከሆነ related ናቸው positive ከሆነ substitute ነው negative ደግሞ ከሆነ complementary ናቸው ብለናል right so the price elasticity of demand for commodity x and y is going to be changing quantity demand of x over changing price of y times py not over qx not right so የመጀመሪያው changing quantity ማለት አዲሱ ኳንቲቲ ያለን እዚህ ጋር ከአዲሱ ኳንቲቲ ላይ ነባሩ ነው የምንቀንሰው ማለት changing quantity changing price ደግሞ ከአዲሱ ፕራይስ ላይ ነባሩ ነው የምንቀንሰው ማለት
So change in quantity ማለት 1000 minus 1500 and change in price ደግሞ ማለት 50 minus 10 ነው ማለት ነው times q naught and times p naught over q naught ነው p naught ደግሞ ኦሪጂናል ፕራይሳችን ነው so ኦሪጂናል ፕራይሳችን 10 ነው q naught ደግሞ ኦሪጂናል ኳንቲቲ ነው 1500 ነው ማለት right so ማባዛትና ማካፈል ብቻ ነው እዚህ ጋር የምንሰራው አዘንዶ ዘዴ የምናገኘው ሪዛልት -0.67 ነው so ምን ማለት ነው the two commodities are complementary ናቸው ማለት ነው as the price of one commodity increases by 1 the quantity demand of the other commodity will decrease by 0.67% right as the price of the commodity increases by 1% quantity demand of the other commodity will decrease by 0.67% ነው ማለት ነው it's negative ነው so the two commodities are complementary right we consume them jointly good so በቀጣይ theory of supply ነው የምናየው ነው የሚሆነው ከዛ በፊት ግን ጥያቄዎች ካላችሁ መላክ ትችላላችሁ so እኔ እንግዲህ ካለኝ ሰዓት ላይ ትንሽ እየቀነስኩኝ በዚህ መንገድ ላግዛችሁ የሞከርኩኝ ነው እናንተም ደግሞ በተለያዩ ዩኒቨርሲቲ ለሚገኙ ጓደኞቻችሁ ሊንኩን ሼር በማድረግ እንዲጠቀሙ እንድታግዟቸው ጋብዛችኋለሁ እስካሁን ድረስ ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ደግሞ ቻናሉን ሰብስክራይብ በማድረግ ማገዝ ትችላላችሁ ማለት ነው በቀጣይ theory of supply ይዤ እመጣለሁ ከዚህ በፊት የነበሩትን introduction to economics lecture ቪዲዮዎች ዲስክሪፕሽን ላይ አስቀምጥላችኋለሁ ይሄን ቻፕተር እንደጨረስን ደግሞ ቻፕተሩ መጨረሻ ላይ ሞጁላችሁ ላይ ያሉትን ሪቪው ኩዌስችኖች ሁሉንም እንሰራለን ማለት ነው አብራችሁን ቆዩ